Idem ja parim vas. Kako se provodiš ti kao? Pa nije baš nešto ja ti dam Da, dobro večer. Da li si čujemo? Da li si čujemo? Kupili smo stvari kod naših druga. Čekaj, pa je kući da još malo pa će nas napustiti na neko određeno vreme, ali ipak će se vratiti. A nema veze. Pa ćemo se ponoviti, ponovno ćemo se družiti i tako. Ovdje ima puno ljudi, tako možeš da predstaviš kako izgleda. Pa ovdje ima puno ljudi, buka je napisiva, tu je muzika koja se sluša, tu je Ceca Džej, a Ljuba Aličić i Šaban Šaulić i ostali. Hvala. Kako se ti ovako osjećaš ovdje, mislim? Ja se osjećam... Mislim, čekaj, tu vatila neka trema ili ovo, bilo nečega? Ma jako, osjećam se fantastično, tu sam upotrebio par mirisa. Dobro je, sve u svemu dobro je. Verujte mi, mirisi su odlični, ja ovdje osjećam. Kako se vi osjećate? Pa ja mislim da se mi osjećamo ovdje kao pravi domaćini. Bilo je fino, nema bolje. Radili smo emisije u Afganistanu, ovdje nikad nije, ovdje sasvim savršeno, znaš, tako da. Evo vidite iza nas, pije se, peva se, igra se. Sada nam predstavimo našeg najvišeg MC-a, ovo je MC Miki. Malo je, kaži nešto. Dosta od njega, on je jednako glup, dosta je. Pa toliko mislim za sada. Da, vratit ćemo se. Vrati pare, predizborna kampanja pa mora se čuti. Mislim da... Snimi to kako vraćaš pare. Da. Vratio je pare. Hvala.